Hai guys, balik lagi di channel Chandra Bangko. Kali ini aku mau bagikan efek suara yang bisa kalian pakai ketika kalian mengedit video. Good job. Jadi ini sangat berguna ketika kalian mengedit video guys. Jadi kalian bisa menambahkan suara-suara yang unik di video kalian. Nah, sebelum kita lihat videonya, jangan lupa di subscribe ya guys. Subscribe, oke? Sekarang langsung aja kita lihat videonya guys. Let's go.